Паян республикӑри вӑрмансенче 19 пин гектар ҫинче карантин йӗркине йышӑннӑ. Лаптӑксем Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ тата Канаш районӗсенче вырнаҫнӑ. Пуҫласа вара 2008-мӗш ҫулта хуртсем сиенлетнӗ йывӑҫсем тупса палӑртнӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 12 пине гектар ҫинче хура усач те пӗр текен хурт-кӑпшанкӑна тупса палӑртнӑ. Карантинпа фитосанитари зони туса хунӑ. Шӑмӑршӑ районӗнче Турганкасси лесничествин участокӗнче 15 гектар ҫинче туса хунӑ карантин зони. Унта чӑрӑш лупаечӗ тупса палӑртнӑ. Тата Йӗпреҫпе Канаш районӗнче 7 000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче хурт-кӑпшанкӑ. Вӑл хура усач текен хурт-кӑпшанкӑ тупса палӑртнӑ. Лупайӑт чӑрӑша, хыра тата пихтӑна кӑмӑллать. Чи хӑрушши вӑл сывӑ йывӑҫах тапӑнма хал ҫитерет. Ытларах чухне 15-45 ҫулсенчи чӑрӑшсене сиенлетет. Ҫак хурта пула Ирландире, Аслӑ Британире, Швейцарире, Алжирта, Аргентинӑра, Турцире лаптӑкӗ-лаптӑкӗпе карантин зони тесе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна 3 ҫул каялла тупса палӑртнӑ. Хура усач вара хутӑш вӑрмансенче тӗл пулать. Вӗсем йывӑҫсене, йывӑҫӑн пахалӑхне пӗтереҫҫӗ. Хурт-кӑпшанкӑсем хӑйӗн хурчӗсене ҫавӑнта ҫӑмартисене хӑварса ҫав хурчӗсем ҫавӑнта йӗр туса ҫӳреҫҫӗ. Вара йывӑҫӑн пахалӑхӗ пӗтет. Вона пӳрт кил хуҫалӑхра усӑ курма та тата мунчасем тума та вӑл каймасть. Мӗн те пулсан ҫак картасем тумашкӑн кӑна усӑ курма пулать. Лупайӑт 500 метр таран вӗҫме пултарать, хура усач 5 ҫухрӑма та ним те мар парӑнтарать. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр лаптӑкран теприне ҫӑмӑллӑнах куҫаять. Пӗрене, вутӑ хатӗрленӗ чухне те куҫма пултарать. Сӑмах май, кун пек чухне хуртсене ялсенче асӑрхани те пулнӑ. Ҫак районсенчен йывӑҫсене илсе тухас пулсан, урӑх регионсене каймалла кайнӑ чухне карантин фитосанитари сертификачӗ ыйтас пулать. Мӗншӗн тесен ҫак ернӗ хурт-кӑпшанкӑ ернӗ йывӑҫсем ытти регионсене тата ытти районсене сарӑлма пултараҫҫӗ. Халӗ хурт-кӑпшанкӑна хими препарачӗсемпе пӗтерессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне ытти чӗрчун шар курма пултарать. Сиенленнӗ лаптӑксене ҫунтарнипе е хур кӑтартакан кӑпшанкӑсене ҫиекен кайӑксене илӗртсе ҫут ҫанталӑка ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Николай Яковлев.